Doctor Tuliram Ronghang lamre. Team Karbi Anglong zindabad. Team Karbi Anglong zindabad. Team Karbi Anglong zindabad. Doctor Tuliram Ronghang lamre. Doctor Tuliram. Kardom, neli men Sami Songjali Ninglengpi, lapen non neli kedo lake 6 nong Bithung Rengthama constituency havar alongsi do. Lasi ladak ke CEM Doctor Tuliram Ronghang methang constituency lo. Labangso Unity, Victory and Prosperity Rally amei kechengsi arni pen alongtin ahavar sitame pangchengbom pangbomlo. Lasi ladak abangke kejutsi arni pusi ladak pathikponlo. Lasi labangso rally along heloving heloving pen sitame kevang atum do. Lasi penang an atum ladak nangchetongdun do, heloving heloving pen sitame. Lasi alanglitum pen sitame eson soni alam arjuponlonang. Nanglitum konat ahavar pensi vang? Nelitum Hanthor arong, Hanthor arong pensi vang. Kalang di. Dak meeting nangchetongdun, ne CEM aphan pahaidun pensi vanglo. Kalang di. Nanglitum heloving heloving pen sitame kevang atum do-olo di ladak? Do-olo. Lasi kosonson lo labangso party alam aputhak eson soni nangthan? Labangso party aputhak kethanji abang lapu-lo, non kevangji election abang nelitum laphansi support lo, lasi aphansi mane vote pin ma pahaidunpo pu ya si ning chethelo. Anchot lo. Kalang. Pini arni ladak Victory Rally abang vangbom vangbom pini kejutsi along lo. Tangte CEM Karbi Anglong along kachingthurpon amo ko-ansi nangtum ahin pen bate kethekdam long, mate nangtum Bithung along ko-ansi kethekdam long? Nelitum Hanthor, dak Bithung along chingthurpon amo ke penang do-olo. Pon-edetlo. Homosti ta CEM homosti lo. Si sap dong edetlo, masi. lo, lapuson nangpachinidun thek apot, lasi lason thakthaksi abangphu kaprek pen sitame arjupon lonang. আমাৰ এই ভাৰতবৰ্ষত মহিলা লোক আৰু পুৰুষ সমান্তৰালভাৱে যাতে উন্নয়ন হ'বলৈ কাৰণে একে খোজত যাতে খোজ কাঢ়ি যাব পাৰে, সমান্তৰালভাৱে যাতে উন্নয়ন হয়, তাৰ বাবদ মহিলা সবলীকৰণৰ আঁচনি যোগেদি যি ধৰণে আঁচনি হাতত লৈছে, গতিকে তাৰ লগতে ৰাস্তা পদূলি বনোৱা, তাৰ লগতে বিভিন্ন শক্তিশালী কৰিব লাগিব। নৰেন্দ্ৰ মোদীক আমি পুনৰবাৰ প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ বনাব লাগিব, যাৰ ফলত আহিবলগীয়া MP ইলেকশ্যনত যাতে বিজেপি চৰকাৰ হিচাপে আমি যে পালো, মৰম পাইছো, ইয়াৰ হিচাপে আমি MP ইলেকশ্যনত কৰিবলৈ কাৰণে মই আজিৰ সভাত যোগেদি মই আপোনালোকক আহ্বান কৰিছো আৰু নলবাৰী ilitum CM sir aphan. Lasi pini labangso Unity, Victory and Prosperity Rally along prekjam havar pen mate labangso 6 nong Bithung Rengthama constituency along ke-ongdung PS atum pen nangchetongdun pen anpartame labangso homosti along mate CM alangli methang homosti along ko-ansi kachingthur pon ma labangso aputhak havar arat atum aphan nelitum anut anut abangphutin aphan tame arjupon lo, lasi alangliphan aning kachingsam pen ajok alangliphan suri suri akero pajirlo lapen anpartame pini labangso Unity, Victory and Prosperity Rally along pusitame prekjam aparty along keklemdun abangphu bangphi atum pusitame Team Karbi Anglong kejapon Doctor Tuliram Ronghang keklem kedampon kemesen pen ajoksi alanglitum methang party along che-o tekang pen labangso BJP asong along nangchepa-okdunsi Team Karbi Anglong kejapon mate BJP asong ansosi kapangtangponji aphansi alangtum chepa-okdunlo. Lapen anpartame kevangjilang apor pusitame BJP asong along mate Team Karbi Anglong kejapon Doctor Tuliram Ronghang aphan ke ansosi keklem kedampon pame thekji lapen rat aphan chari chalompon pamepo pusi alanglitum pen ke-ongdung arat atum pen suri suri alangliphan akero pajirponlo. Lasi pini nelitum News First pen nanghumridunlo, nelitum News First abitung pen nanghumridunsi nelitum labangso Unity, Prosperity and Rally along nangchetongdun. Doctor Tuliram Ronghang, Team Karbi Anglong zindabad. Team Karbi Anglong zindabad. Team Karbi Anglong zindabad. Doctor Tuliram Ronghang. Doctor Tuliram. Bharat माता की। बोलो बोलो भारत माता की। बोलो बोलो भारत माता की। ধন্যবাদ। Nelitum Karbi Anglong hesta nelitum Dokmoka Mahamaya constituency akehai Lunsing Teron homosti. Pini labangso rally abang ke nangli along ko-an basi tongtang? Dak ke alanglitum dak ke 22,000 vote do he. So 22,000 vote ke maximum ke bahera pen pulote 30, 35 above bi. Tangte Team Karbi Anglong pen atum alanglitum chepulo, kachingthur amo klempon lo pu. Labangso aputhak nangli ahin pen ko-an kopisi kethekdam long? Lake nanglitum na theklonglo, media atum ta nelitum dai kalilo, athe non no vangbom, dobom, lahai ahem kekim puno pirthe laso angkang ahavar along ali akhino theklongle. Sob puki atovar angse hem ta mesen mesen do, school hem mesen do, college mesen sen do. Lasi lahai ke kachingthur asar vailo pusi nelitum chirodetlo. Tangte kevangjilang apor abang ke pini labangso sorkar si dover nai pu tang nangli ahin pudam ma mate kopi kosonsi pudamji? Lasi laso ateng klempon veri pulote laso sorkar ke dobom ila. Non ai kom ta di 20, 25 years sorkar dui. Alangli sitame methang constituency aphan pipisi keklem ma, rat atum sitame ning kachingsam lapuson dolo. Lasi lason thakthaksi inut banghini pen puthot arjupon thulonang. Ani nanglitum konat ahavar pensi vanglo? Nelitum ke Chongkan havar pensi vang. Chongkan havar di. Mama lo abang ke? Nelitum bangkep a-group gari. Bangkep. BJP party alongsi nangchijudunlo ke di? BJP along nangchijudunsi vanglo. Anta. Ante CEM sir methang homosti aphan kopi pilo la keklem nanglitum ning chingsam ajoine sitame la, ladak nangchetongdunlo, lasi labangso aputhak isi thini nangpachinidun asonte me party. Eson sani abang ke hemso ta pilo, tovar ta pilo, ring, dongkol, lason pilo. Long long laplo bo, lapu nelitum ta. Long. Long, longlo. Kachetangde dolang hanon. Kachetangde dolang. Dolang. La, nangpatangji aphansi choningri pu ma mate kosonlo? Patang nangji aphansi choningrilo. Te don throk pho bang dolang. Lele. Konatlo arong ke? Chongkan Sena arong. Kalang. Itum ke Chongkan Sena aronglo. Choro parpiklo, lapu puthot damthulonang, abangphu kaprek atum pen sitame arjuponlonang. Yes. Itum Rongpler havar alongsi vang. Kalang di. Ladak ke Bithung area lo. Kalang ma. Ison sonni alam nang-arjulang. Ya methang CEM ya methang homosti lo mati di. Lasi methang homosti aphan kopi pisi kachingthur asai mo kipilo. Kachingthur, ison sonni angthan kachingthur awaisar, kachingthur ke ba nangpilo. Itum along ke tovar nangpilo, bar pine ring well nangpilo, pine kiba koson apot ni thek eden dia. Tovar bar ke ring tangpilo, bar non ration card non pibompo. Kan itum lahai aphansi mane dak ana chetong do. Methang constituency aphan thangta paminta nangnelo bodo la. Kak kedo si ke-ong lo. Non kevangji tang tabang nangmatha bomlang tahai lo mane. Nangpipo pusi bang satra chechak bomlo. Anchot neli lam nang thake. Sipu ili netum pen arjupon lonang, constituency arat lo bo? Ang kalang lo. Kalang lo ti. CEM sir alam ison sonni nang-arjulang tangte. Methang constituency aphan ko-ansi kachingthur asai mo keklem pilo labangso alam ison sonni nangpachinidun tha. Neke than thekthe lahai abang ke. Kali, alam phan pilo jo. Tangte ison sonni nangthandun tha, pi pisi kerap nangkipi ma CEM ahin pen. Netum ke kerap ke nangpi nangpi la Orunodoi lahui ta nangpilong apar ke. Okay. La pini self help group along ta pini poisa lahui ta nangpi nangpilong apar ke. La anchot nang netum ta longdun bom alam ke. Kalang di. Oh, nangpibomlo lahai ke he. Tovar me lang kematha ason avelo ke di matha. Tovar ta lang ta neke netum an ke long-etlo netum arong ke. Lang ta bang dongkol ta nangpireplo, ring ta nangpireplo. Tovar ta me-olo netum ke. Nangpi an ke. Kopine kepu ason dolang ma? Non election aputhak. Election aphrang aphan alam abang neke pu thekthe lang he. Just la damtang an ke he. Bang nanglang bomlo nangpibom netum aphan ke. Non laso angthon pen along kaprek damthu lonang, along abangphu kaprek, abangpi kaprek atum pen puthot arjupon thu lonang, alanglitum sitame nangpachiniponlo je methang constituency aphan ko-ansi klem ma, ko-ansi kachingthur asai mo kipi ma lake, alanglitum pen ladak arong arat pen sitame ilitum chinilo, arjulonglo lapen along kaprek kaprek pen. Party sarpo riso ejang kipi kithi, dak Bithung Rengthama homosti, rong asar pen chenglok, songkari gaonbura pen chenglok, nanglitum neliphan ahirjume nangkipi, lapen neliphan nangkanghon, lake neli kai along te neli. Neli kai along te neli, halaso apreng ke neli nangtumphan kaike te nangkitui nangji don nanglitum. Lapen ke laso nangkitui ke, neli pherere pin pensi neli nangtumphan nangkitui don nanglitum. Laso ke, nanglitum kesung keduk ahut, kaike tame neli nangkap dun don nanglitum. Bithung Rengthama constituency along, dak kedo, namghor jiman kedo ase Taradubi অঞ্চলত, সেই namghor. Patorpi Teronpi lapen Protima Teronpi alanglitum sitame ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকলকো lapen Rita Ingtipi atum sitame vang pen labangso scholarship kachepon aphansi choningri pon-iklo. ধন্যবাদ থাকিল। মৌখিক Kachinghon korte lapen ingjir atum, nanglitum aphan. Nanglitum aphan batai batai chini. Sarpo atum aphan karcho. Lasi non neli pon puipo, Raju Tisso, Chairman. ৰাইজসকল, আপোনালোকে এইটো চাইডত খাৰা হ'ব নালাগে, সেইফালে চকী আছে, আপোনালোকৰ বাবে আসন ঠিক কৰা আছে, আপোনালোকে আসন গ্ৰহণ কৰক। Laso field. Long live, long live. Team Karbi Anglong zindabad. Zindabad, zindabad. Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. Doctor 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 Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, long live. BJP long live. Long live, long live. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. Narendra Modi zindabad. Zindabad, zindabad. Amit Shah zindabad. Zindabad, zindabad. Doctor Himanta Biswa Sarma zindabad. Zindabad, zindabad. Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. Doctor Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. Doctor Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. Doctor Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. Zindabad, zindabad. Zindabad. Victory labangso rally pini bang kang angdung kitilo, labangso angdung kiti alam isi pini sa. Nanglitum nangchinilo, nelitum joint parliamentary a-decision, Team Karbi Anglong a-decision lo. Unity, victory and prosperity. Chingri longte haivekji. Hailo pulote jat asai angdeng ta itum klem un. Chunun, jat asai angdeng le klemji pu ta. Laso munthi si chu kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council along isi Bharat angkang along ke isi aphurkimo lo. Je dak aphurkimo lang lapu heno. Long kora throk tame Team Karbi Anglong aphan si hailo. Dak ke aju avepinlo. Thang ekdom pini tiring terai alahai avepinlo. Thang dak avepinlo, long kora throk tame le ke-ongdung a-vote pen anuttin tame haiponlo. Laso ateng pensi nelitum ke kachingri apotsi kehailo, kehailo pulote sai angdeng ta klemchun. Laso mathasi nelitum long kora throk tame Karbi Anglong Autonomous Council election ahut rat akesung tovar pen chenglok, kejun alang pen chenglok, voreng avarsai pen chenglok, akaprek kaprek asai angdeng kesung an tame kapachunji aphansi nelitum Team Karbi Anglong along tin a-constituency tame haidet pen team hisap pen damdelang, je party lapen council la chelangrapet pensi nelitum damlo. Lasi nelitum elected pen lapen party chelangpetsi along tin a-constituency ta damlo. Si vangbom vangbomsi neli kini kejutsi asai angdeng lo dak Bithung Rengthama constituency ke. Nangtum chinilo, along tin a-constituency tame nangtum theklonglo, je kejoin atum dopikpik. Je ASDC, Congress, APHLC pen penang abangphu bangphi atum penang join do. Ke-ongnei isi aphurkimo abangke je Duar Amla constituency. Chu Prabhat Chandra Taro akehai kelong ke 6000 plus. Non aphong kachetong abangke 12,000 plus. Lasi nangtum mathatha. Kejoindetsi 2261 houses ke dak ke Congress lapen APHLC atum nangjoin dun. Lasi non an nelitum kachini ateng te, kalakha ateng te, je Karbi Anglong Autonomous Council election jutdet pen dak nelitum along nangche abarim a-EM keman tanglo, chairman man tanglo, Bajong Tisso pen chenglok, abarim a-EM Chomang Kro akehai pen chenglok, abarim a-CEM Mujari Hanse pen chenglok, abarim a-EM atum pen an do, lapen chu kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council along kachepatedun council election ahut, halahai abangphu bangphi atum an tame penang atum ke nangjoin dun atum. Lasi pangrumpet pen bang 5000 sose aphai ke non la council election det pen ningkan isi plengdet pen aphi ke penang abangphu bangphi atum si nangjoin dun. La sir, BJP team kan pela. Sir, la Sixth Schedule special TET advertisement mentu sir, ino? La prapjin pen dopo, vacancy do-an ta fill up po. Athe non la nelitum la non venture school atum aphan nelitum dorma pi-etlo, all Assam ke venture school ke ban ave, hadak abangke than-etlo. Ta Karbi Anglong Autonomous Council abang nelitum chiningrilo, dak Inglong aso atum je kapethekji aphan. Lasosi non venture school atangka tame 69 crores Karbi Anglong Autonomous Council along nangle-etlo. Lata prapjin pen nelitum la non Christmas aphrang kalite ningkan kimi aphrang la piponpo chiklo jon throk aphan. Ako chiklo jon throk aphan ta nangle-etlo. Ante sir la Bill pibomlo ke nonta. Kedo-an pibomlo, kelong nangji atum aphan nangke pibomlo. Jat asai angdeng ta department a-EM atum nangpibomlo. Lapen ke, la keklemkle atum kelongle dam. Sir, la keklem atum longlo. Sir, la Sixth Schedule special TET la itum Karbi Anglong Autonomous Council si pi ma te la. Karbi Anglong chu kedamtang 192 post tame Karbi Anglong Autonomous Council pensi advertisement pilo. Karbi Anglong Autonomous Council pensi interview call lo. Karbi Anglong Autonomous Council pensi appointment. Lasi do-an me-an sitame nanglitum aphan nangpaklanglo labangso ahavar along kevang pen rat a-comment nanglitum aphan nangpaklanglo kopi pisi rat atum ning kachingsam ajoine labangso Unity, Victory and Prosperity Rally amei along labangso amei meeting ahongjai along nangchetongdunlo ma. Lasi nelitum News Fast Karbi Anglong ahin pen la-ansi nangpaklang thekchotpo, pini abangke dome thakme, kardom.